Yeah. Yefondini awuna picture sukwenza nconga baninzi. Yeah, yefondini ufuna ifeature mele ubhatalile. One long man bengathi ngololiwe. Spasham stebe like umambinja. Mama phola phambili nizofika. Hater zithanda uthetha ziyandika. Zinto zivaya ngolaneshi zashibilika. Umele uyabona uyapopa ngoku esibhekelisa. Feature bitch ngathi ndikoma sidadibanisa. Ngathi ndlala intonga ingahlanganisa. Kwesi podcast ingoko ngalonda khomberisho. Ihoses vele ziphenza wese hanga so picture fuck. Kuthena intwana senza into efanayo. Safana kwa indlela nike nxiba ngayo. Sathana nothetha kodwa khona simisa ngayo. Mane zithetha nje khona ways misa ngayo. Khona way yentayo khona iminga ngicula nayo khona nje anyway vele nike igcwale ngayo. Vaya no bro kafuna indrop ingoma. Undixelela istory xa kumele ndrop ingoma. Namhlanje ngilijuda kuse yesindise mkhoma. Stop featuring ngoba ingoma uyazimosha. 10 your hair has your mouth as manager ngumphoqoqo xa nimbalela ilines salumniki flow is wrong. Shy. Hey, let's go. Aye, they not like us. Fike kasi bathathi picture. Hey, hasipaka mangibuzwe ngibani ngathi lipharapara. Sonqala ngo nikalama ndiposi. Submarine manager ayinaye nefoni. After show for sure kuphuma ifoli. Anqala amadida ndingafaka kwingozi. Ayi bro subhanqa omnye mfakela iway yezero kanye gcwala ngayo. Ndingumakhala sekhali sicathu nosapho manager yakho zonke zayo yasenzele kapu. They not like us. We not pro, was in the cash. I was in the cash. I was in the cash, bro. Was in the cash. I was in the cash. I was in the cash. I was in the cash, bro. Ndimu time utiko. Ngoku zofelizo. Khawuyeke ucula slow. We bro. Ndimu time utiko. Ngoku zofelizo. Khawuyeke ucula slow. We bro. I say Mandela. I say sha. I say oh.